Ce matin, la fille de la montagne tient, sur ses genoux, un accordéon de chauve-souris blanche. Un jour, un nouveau jour. Cela me fait penser à un objet que je garde. Aligné en transparence, dans un cadre, des tubes en verre de toutes les couleurs, de filtres, de liqueurs, qu'avant de me séduire, il ait dû répondre, peu importe, à quelque nécessité de représentation commerciale. Pour moi, nulle œuvre d'art ne vaut ce petit carré fait de l'herbe diaprée à perte de vue de la vie. Un jour, un nouvel amour. Et je plains ceux pour qui l'amour perd à ne pas changer de visage. Comme si de l'étang sans lumière, la carpe qui me tend à l'éveil, une boucle de tes cheveux, n'avait plus de 100 ans et ne me taisait tout ce que je dois pour rester moi-même ignoré. Un nouveau jour. Est-ce bien près de toi que j'ai dormi? J'ai donc dormi. J'ai donc passé les gants de mousse dans l'angle. Je commence à voir briller la mauvaise commode qui s'appelle hier. Il y a de ces meubles embarrassants dont le véritable office est de cacher des issues. De l'autre côté, qui sait? La barque aimantée, nous pourrions partir ensemble, à la rencontre de l'arbre sous l'écorce, duquel il est dit ce qu'à nous seuls nous sommes l'un à l'autre, dans la grande algèbre. Il y a de ces meubles plus lourds que s'ils étaient emplis de sable au fond de la mer. Contre eux, il faudrait des mots leviers, de ces mots échappés d'anciennes chansons qui vont au superbe paysage de grue. Très tard, dans les ports parcourus en zigzag de bouquets de fièvre. Écoute, je vois le lutin, que d'un ongle tu mets en liberté, en ouvrant un paquet de cigarettes. Le héros mouche qui jette le sel de la mode, si zélé à faire croire que tout ne doit pas être de toujours. Celui qui exulte à faire dire « Allô, je n'entends plus ». Comme c'est joli. Qu'est-ce que ça rappelle? Si j'étais une ville, dis-tu, tu serais Ninive sur le Tigre. Si j'étais un instrument de travail, plutôt ciel noir, tu serais la canne des cueilleurs dans les verreries. Si j'étais un symbole, tu serais une fougère dans une nasse. Et si j'avais un fardeau à porter, ce serait une boule faite de têtes d'hermine qui crient. Si je devais fuir la nuit sur une route, ce serait le sillage du géranium. Si je pouvais voir derrière moi sans me retourner, ce serait l'orgueil de la torpille, comme c'est joli. En un rien de temps, il faut convenir qu'on a vu s'évanouir dans un rêve les somptueuses robes en tulle pailletées des arroseuses municipales. Et même plier bagages sous le regard glacial de l'amiral Coligny, le dernier vendeur de papier d'Arménie. De nos jours, songe qu'une expédition se forme pour la capture de l'oiseau quetzal dont on ne possède plus envie, que 4 exemplaires, qu'on a vu tourner à blanc la roulette des marchands de plaisir. Qu'est-ce que ça rappelle? Dans les hôtels à plantes vertes, c'est l'heure où les charnières des portes sans nombre, d'un coup d'archet, s'apprêtent à séparer comme les oiseaux les chaussures les mieux accordées. Sur les paliers mordorés, dans le moule à gaufres fracassé où se cristallise le bismuth, à la lumière des châteaux vitrifiés du mont Noc-Favril, dans le comté de Ross, un jour, un nouveau jour. Cela me fait penser à un objet que garde mon ami Wolfgang Pahlen. D'une corde déjà grise, tous les modèles de nœuds réunis sur une planchette. Et je ne sais pourquoi il déborde tant le souci didactique qui a présidé à sa construction sans doute pour une école de marins. Bien que l'ingéniosité de l'homme donne ici sa fleur, que nimbe la nuée des petits singes aux yeux pensifs. En vérité, aucune page des livres, même virant au pain bis, n'atteint à cette vertu conjuratoire
rien ne m'est si propice. Un nouvel amour et que d'autres, tant pis, se bornent à adorer. La bête aux écailles de rose aux flancs creux, dont j'ai trompé depuis longtemps la vigilance. Je commence à voir autour de moi, dans la grotte. Le vent lucide m'apporte le parfum perdu de l'existence, quitte enfin de ses limites. À cette profondeur, je n'entends plus sonner que le patin, dont parfois l'éclair livre toute une perspective d'armoire à glace, écroulée avec leur linge, parce que tu tiens dans mon être la place du diamant serti dans une vitre qui me détaillerait avec minutie le gréement des astres. Deux mains qui se cherchent. C'est assez pour le toit de demain. Deux mains transparentes, la tienne, le murex dont les anciens ont tiré mon sang. Mais voici que la nappe ailée s'accroche encore, léchée de la flamme des grands vins. Elle comble les arceaux d'air, boit d'un trait les lacunes des feuilles. Elle joue à se faire prendre en écharpe par l'aqueduc qui roule des pensées sauvages, les bulles qui montent à la surface du café, après le sucre, le charmant usage populaire qui veut que les prélève la cuillère. Ce sont autant de baisers égarés, avant qu'elle ne court s'anéantir contre les bords, au tourbillon plus savant que la rose. Tourbillon qui emporte l'esprit, qui me regagne à l'illusion enfantine, que tout est là pour quelque chose qui me concerne. Qu'est-ce qui est écrit ? Il y a ce qui est écrit sur nous et ce que nous écrivons. Où est la grille qui montrerait que si son tracé extérieur cesse d'être juxtaposable à son tracé intérieur, la main passe. Plus à portée de l'homme, il est d'autres coïncidences, un véritable fanaux dans la nuit du sens. C'était plus qu'improbable, c'est donc exprès. Mais les gens sont si bien en train de se noyer que ne leur demandez pas de saisir la perche. Le lit fonce sur ses rails de miel bleu, libérant en transparence les animaux de la sculpture médiévale. Il incline, prêt à verser au ras des talus de digital, et s'éclaire par intermittence d'yeux d'oiseaux de proie, chargé de tout ce qui émane du gigantesque casque emplumé d'eau trente. Le lit fonce sur ses rails de miel bleu. Il lutte de vitesse avec les ciels changeants qui conviennent toujours, ascension des pics de clôture des parcs et boucanage de plus belle, succédant au lever de danseuses sur le comptoir. Le lit brûle les signaux. Il ne fait qu'un de tous les bocaux de poissons rouges. Il lutte de vitesse avec les ciels changeants. Rien de commun, tu sais, avec le petit chemin de fer qui se lève à Cordoba, du Mexique, pour que nous ne nous lassions pas de découvrir les gardenias qui embaument dans de jeunes pousses de palmiers vidés ou ailleurs, pour nous permettre de choisir du marchepied dans les lots d'opale ou de turquoise brute. Non. Le lit à folles aiguillées ne se borne pas à dérouler la soie des lieux et des jours incomparables. Il est le métier sur lequel se croisent les cycles et d'où sources qu'on pressent sous le nom de musique des sphères. Le lit brûle les signaux. Il ne fait qu'un de tous les bocaux de poissons rouges. Et quand il va pour fouiller, en sifflant, le tunnel charnel, les murs s'écartent. La vieille poudre d'or à n'y plus voir se lève des registres d'état civil. Enfin, tout est repris par le mouvement de la mer. Non, le lit à folles aiguillées ne se borne pas à dérouler la soie des lieux et des jours incomparables. C'est la pièce sans entr'acte, le rideau levé une fois pour toutes sur la cascade. Dis-moi, comment se défendre en voyage de l'arrière-pensée pernicieuse que l'on ne se rend pas où l'on voudrait? La petite place qui fuit entourée d'arbres qui diffèrent imperceptiblement de tous les autres existe pour que nous la traversions sous tel angle, dans la vraie vie. Le ruisseau, en cette boucle même, comme en nul autre de tous les ruisseaux, est maître d'un secret qui ne peut faire nôtre à la volée. Derrière la fenêtre, celle-ci, faiblement lumineuse, entre bien d'autres plus ou moins lumineuses. Ce qui se passe est de toute importance pour nous. Peut-être faudrait-il revenir
avoir le courage de sonner? Qui dit qu'on ne nous accueillerait pas à bras ouverts? Mais rien n'est vérifié. Tous ont peur. Nous-mêmes avons presque aussi peur. Et pourtant, je suis sûr qu'au fond du bois fermé à clé, qui tourne en ce moment contre la vitre, s'ouvre la seule clairière. Est-ce là l'amour? Cette promesse qui nous dépasse? Ce billet d'aller-retour éternel établi sur le modèle de la phalène chinée? Est-ce l'amour, ces doigts qui pressent la cause du brouillard pour qu'en jaillissent les villes inconnues aux portes hélas éblouissantes? L'amour, ces fils télégraphiques qui font de la lumière insatiable un brillant sans cesse qui se rouvre, de la taille même de notre compartiment de la nuit. Tu viens à moi de plus loin que l'ombre, je ne dis pas dans l'espace des séquoias millénaires. Dans ta voix se font la courte échelle des trilles d'oiseaux perdus, beaux des pipés, bonheur et malheur. Au bonneteau, tous ces yeux écarquillés autour d'un parapluie ouvert. Quelle revanche! Le sent-on plus de la bohémienne? Ma main se referme sur elle. Si j'échappais à mon destin. Il faut chasser le vieil aveugle des lichens du mur d'église, détruire jusqu'au dernier les horribles petits folios d'étain jaune, vert, bleu, rose, ornés d'une fleur variable et exsangue, qui vous invite à détacher de sa poitrine, un à un, contre quelques sous. Mais toujours force reste. Au langage ancien, les simples, la marmite, une chevelure qui vient au feu. Et quoi qu'on fasse, jamais happé au cœur de toute lumière, le drapeau des pirates. Un homme grand, engagé sur un chemin périlleux, il ne s'est pas contenté de passer sous un bleu d'ouvrier les brassards à pointes acérées d'un criminel célèbre. À sa droite, le lion dans sa main, Voursin se dirige vers l'est, où déjà le tétras gonfle de vapeur et du bruit sourd les érelles. Voilà qu'il tente de franchir le torrent. Les pierres, qui sont des lueurs d'épaule de femmes au théâtre, pivotent en vain, très lentement. J'avais cessé de le voir. Il reparaît un peu plus bas sur l'autre berge. Il s'assure qu'il est toujours porteur de l'oursin. À sa droite, le lion, Eyeright. Le sol qui l'effleure, à peine, crépite de débris de faux. En même temps, cet homme descend précipitamment un escalier, au cœur d'une ville. Il a déposé sa cuirasse. Au dehors, on se bat contre ce qui ne peut plus durer. Cet homme, parmi tant d'autres brusquement semblables, qu'est-il donc? Que se sent-il donc de plus que lui-même pour que ce qui ne peut plus durer ne dure plus? Il est tout prêt à ne plus durer lui-même. Un pour tous, advienne que pourra, où la vie serait la goutte de poison, du non-sens, introduite dans le champ de l'alouette, au-dessus des coquelicots. La rafale passe. En même temps, cet homme qui relevait des casiers autour du phare hésite à rentrer. Il soulève avec précaution des algues et des algues. Le vent est tombé. Ainsi soit-il. Et encore des algues qu'il repose, comme s'il lui était interdit de découvrir dans son ensemble le jeune corps de femme le plus secret, d'où part une construction ailée. Ici, le temps se brouille à la fois et s'éclaire, du trapèze tout en cigale. Mystérieusement, une très petite fille interroge. « André, tu ne sais pas pourquoi je récédise ?» Et aussitôt, une pyramide s'élance au loin, à la vie, à la mort. Ce qui commence me précède et m'achève. Une fine pyramide à jour de pierre dure, reliée à ce beau corps par des lacets vermeils. De la brune à la blonde, entre le chaume et la couche de terreau, il y a place pour 1001 cloches de verre, sous lesquelles revivent sans fin les têtes qui m'enchantent dans la suspension du sacre. Têtes de femmes qui se succèdent sur tes épaules quand tu dors. Il en est de si lointaines. Têtes d'hommes aussi, innombrables, à commencer par ces chefs d'empereurs à la barbe glissante. Le maraîcher va
et vient sous sa housse. Il embrasse d'un coup d'œil tous les plateaux montés cette nuit du centre de la terre. Un nouveau jour, c'est lui, et tous ces êtres aisément reconnaissables dans les vapeurs de la campagne. C'est toi, c'est moi, à tâtons sous l'éternel déguisement, dans les entrelacs de l'histoire, momie d'Ibis. Un pas pour rien, comme on cargue la voilure, momie d'Ibis. Ce qui sort du côté court, rentre par le côté jardin, momie d'Ibis. Si le développement de l'enfant permet qu'il se libère du fantasme de démembrement, de dislocation du corps momie d'Ibis, il ne sera jamais trop tard pour en finir avec le morcelage de l'âme momie d'Ibis. Et par toi seul, sous toutes ces facettes de momie d'Ibis, avec tout ce qui n'est plus ou attend d'être, je retrouve l'unité perdue, momie d'Ibis. Momie d'Ibis du non-choix, à travers ce qui me parvient. Momie d'Ibis qui veut que tout ce que je puisse savoir contribue à moi, sans distinction. Momie d'Ibis qui me fait l'égal tributaire du mal et du bien. Momie d'Ibis du sort, goutte à goutte, où l'homéopathie dit son grand mot. Momie d'Ibis de la quantité, se muant dans l'ombre en qualité. Momie d'Ibis de la combustion, qui laisse en toute cendre un point rouge. Momie d'Ibis de la perfection, qui appelle la fusion incessante des créatures imparfaites. La gangue des statues ne me dérobe de moi-même que ce qui n'est pas le produit aussi précieux de la semence des gibets. Momie d'Ibis. Je suis Nietzsche, commençant à comprendre qu'il est à la fois Victor Emmanuel et deux assassins des journaux. As-tu, momie d'Ibis ? C'est à moi seul que je dois tout ce qui s'est écrit, pensé, chanté, momie d'Ibis. Et sans partage, toutes les femmes de ce monde, je les ai aimées, momie d'Ibis. Je les ai aimées pour t'aimer, mon unique amour, momie d'Ibis. Dans le vent du calendrier, dont les feuilles s'envolent, momie d'Ibis, en vue de ce reposoir dans le bois momie d'Ibis sur le parcours du lactaire délicieux. Ouf, le basilic est passé tout près, sans me voir. Qu'il revienne. Je tiens braqué sur lui le miroir où est faite pour se consommer la jouissance humaine, imprescriptible, dans une convulsion que termine un éclaboussement de plumes dorées. Il faudrait marquer ici, de sanglots, non seulement les attitudes du buste, mais encore les effacements et les oppositions de la tête. Le problème reste plus ou moins posé en chorégraphie, ou non plus je ne sache pas qu'on ait trouvé de mesure pour les perdus. Car la coupe, ce sont précisément les lèvres, dans cette accélération où défilent sous réserve de contrôle, au moment où l'on se noie, les menus faits de la vie. Mais les cabinets d'antique abondent en pierre d'Abraxas, 365 fois plus méchante que le jour solaire, et l'œuf religieux du coq continue à être couvé religieusement par le crapaud du vieux balcon qui ne tient plus que par un fil de lierre. Il arrive que le regard errant sur les dormantes eaux du fossé circulaire surprenne, en train de se jouer, le progrès hermétique, tout de feinte, et dont on ne saurait assez redouter la séduction infinie. À l'en croire, rien ne manque, qui ne soit donné en puissance, et c'est vrai, ou presque. La belle lumière électrique, pourvu que cela ne te la fane pas de penser qu'un jour elle paraîtra jaune. De haute lutte, la souffrance a bien été chassée de quelques-uns de ses fiefs. Et les distances peuvent continuer à fondre. Certains vont même jusqu'à soutenir qu'il n'est pas impossible que l'homme cesse de dévorer l'homme, bien qu'on n'avance guère de ce côté. Cependant, cette suite de prestige, je prendrai garde, comme une toile d'araignée étincelante, qu'elle ne s'accroche pas à mon chapeau. Tout ce qui vient à souhait est à double face et fallacieux. Le meilleur à nouveau s'équilibre de pire sous le bandeau de fusée. Il n'est que de fermer les yeux pour retrouver la table du permanent. Ceci dit, la représentation continue, eu égard ou non à l'actualité. L'action se passe dans le voile du Hénin d'Isabeau de Bavière, toute dentelle et moire, aussi fluide que l'eau qui fait la roue au soleil sur les glaces des fleuristes d'aujourd'hui. Le cerf blanc, à reflets d'or, sort du bois du Châtelet. Premier plan de ses yeux, qui exprime le rêve des chants d'oiseaux du soir, dans l'obliquité du dernier rayon, le sens d'une révélation mystérieuse. Que sais-je encore, et
qu'on sait capable de pleurer, le cerf ailé frémit. Il fonce sur l'aigle, avec l'épée. Mais l'aigle est partout. Sus à lui. Il y a eu l'avertissement de cet homme, dont les chroniqueurs s'obstinent à rapporter, dans une intention qui leur échappe, qu'il était vêtu de blanc. De cet homme, bien entendu, qu'on ne retrouvera pas. Puis, la chute d'une lance contre un casque. Ici, le musicien a fait merveille. C'est toute la raison qui s'en va, quand l'heure pourrait être frappée sans que tu y sois. Dans les ombres du décor, le peuple est admis à contempler les grands festins. On aime toujours beaucoup voir manger sur la scène. De l'intérieur, du pâté, couronné de faisans, des nains d'un côté noirs, de l'autre arc-en-ciel, soulèvent le couvercle, pour se répandre dans un harnachement de grelots et de rires. Éclats contrastés de traces, de coups de feu, de la croûte qui tourne, enchaînés sur le bal des ardents, rappelant trouble de l'épisode qui suit de après celui du cerf. Un homme peut-être trop habile, descendu au détour de Notre-Dame, en voltigeant sur une corde tendue, son balancier de flambeaux, leur lueur insolite au grand jour, le buisson des 5 sauvages dont 4 captifs l'un de l'autre, le soleil de plume. Le duc d'Orléans prend la torche, la main, la mauvaise main, et quelque temps après, à 8 heures du soir, la main, on s'est toujours souvenu qu'elle jouait avec le gant. La main, le gant, une fois, 2 fois, 3 fois, dans l'angle sur le fond du palais le plus blanc, les beaux traits ambigus de pierre, de lune, à cheval, personnifiant le second luminaire. Finir sur l'emblème de la reine en pleurs. Un souci. Plus ne m'est rien, rien ne m'est plus. Oui, sans toi, le soleil.